Tariki 2 z'ukwezi kwa gatanu, hari mu 72, twarabuze uwacu tutanga. Yari umusirikare, yari muremure, yasumba jewe gato. Arahezagirirwa ibakwe yo gusigara muga hamwe n'akadodoberezo k'abamuzi bari baramuhenzeko, bari bazi ko ari umutuzo. Ico gihe intambara yasa n'iyiriko irahera, mugabo bamaze kumumenya baramuhamagara, aragenda. Ubu ntiyagarutse, ariko maze kubaho ndaca ubwenge, yitwa Gervais Batakiriwe. Naragerageje ndadoriya ndayimenya, barampa attestation de service rendu yiwe, ndayifise. Niyo murandirira ko nkavuga ntiyaba kihari, ntivyari kumera uko. Narituye INSS kugira ngo nkore vérification, by'ukuri iramurokonesa. Ndabaza uwo ntasanze ntibi uwo ndabira ivyiwe uko vyakurikiranye, bati biri muri classement, amahera yiwe. Ariko ati none yari afise yari yubatse? Ntoya, yari yubatse. Ati abavyeyi biwe bobo nabo nyene ntibakihari, muga harasigaye batoya biwe, hasigaye umuryango nka papa w'iwanje aracari, Imana yaramuzigamye. Twaragiye turabaza, amaso yaheze mu nzira, turiruhuka biheruka. Nkabwira nkosaba nyakubahwa, mbega mu gihe ibisigi by'umuntu bisigaye muri iyo kanki igihugu caciyemo, umuryango wiwe wasigaye, famille restreinte, ntiwodusabira bakabwira ko uburenganzira, kuko n'ubu ugiye barakubwira ko ivyiwe bihari, muga ntitubigire ko accès.